Hey guys, welcome back to my new vlog. Nge ang tinu puro thana nai tong. Norok tan thamlal nukuno saimang kana. Nge norok nai tong di ano bidulon sesak. Hengke ang tabok thang sinai hengke get khologra na. Ngake norok no thangmaro gasuk bidurok phono magalak tambaga hengke scooty bo chalong nani tipti sanan ge bezal amon bagai. Hengke ang tabok north gate of faisok pakya hengke ro stop rijang ni bagai bathagi ma tongkha. Tabo hingke ang bormorao faisok paikya hingke oro leng sukani srapcha bathakna hani bathak tongka yang bo borok kre yang bo borok koroi pra siring siring hai hingke res khaiba kaba tabok tisa thangpi wonaita. Finally asuk dini pore ang faisok pakya nana nanya ne bagi ikko bong ke ani nana na sila nana tam sai chong sa nang ma a je bele pu biskut sula ma biskut bai tam sa ta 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 Balik si bubuka. tamo photo de photo buya ko video sikai dong photo buya video sikayo Foto buka. buano photo nang photo buja mujak suka He, ni ma chico roko na na ko. bui pege nana muni phunuk sire tabo khai wari ri khai no munila munila mo se munilo do yak ro ate ki phunuk la phunuk ade ti sagade yak yak hai ki ti sagade kisa te ya saboti sade duita yak ti sala phanda tong na yuta sokpaye akoi mairok chawi kores khamani ya kulo hongke nana ni yaskuro grawi tongta nana bo yasko kolok tongba khai kisa rai ri din chawoge ba ngang bo thui tongmani ba chawi nana ni yaskuro rai ri tongta ikori yaskuro poriskar khaye nge nana bo burisuk borok jaba chengsi chungrok rai mali ya phano kori khangke ba ko ang bo tini nana no naina phajamani ba angke nana no yaskuro rawi hekin dokata nana ba ingke korok salayo manilayo khai nana yaskuro rawi kai nana no poriskar ke tu kori akori riba khata angke tabongke serai rok bai kisa kok salage nata video sikayo nomana mo khala si jak tong ha tabo kheno ang manai songbai kokoro salai manai tolai khata kare mo kering ke batai tangke tongna ba mo ke mam goton busla bobo kotomang thaka sikla sogoi tise serai purang bono nogoi thangbo nagari tamno jene sai jong ko aram nang juk tungtiru bo thungna thangma jang mani hinja sopo jang mong ka te koton busa kusu min gisu brong ka se mari ko aske kolom jakha kolom bo ambu kolom jago tamba ge ke current thangjak ge teise phataro bo mistri rok kobang ma bun bagai phatar nokhor to gyang ge sung nok bisingo noi ko sung ka thamno ta haino kok salai mani lai tolai kata sung simino yang te khorok sa hangke kok sai tongo te khorok sa hangke ekdom game ni bagai ko bori ko thung ke mo kai siru baba bo bo sumai baksna hanya tongo iko eng phata thangja kha ke mo hangke tamjani sasuka iko mo kai game laban hari ko aso hospital klai tong mani se game phanji ya kaya thung tongo yar phon to ji Game le important lai. शाबाश बेटा बहुत बढ़िया मुन्ना lakan reng ro kom hasi Ha reng ni se. reng ni bepat blai Reng ni se. Yang kai ko. Xie reng ni reng ko mu se ang khai. Han ji ko mu ga chi ga ro sa. phakwa rok morok